pinangginiling na pong lectors and commentator, Catalina Aison, Net De Leon, and family. Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Mr. and Mrs. Carmelino Albendia. For the special intention na pong Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, and Grace Santa Ana. For the birthday, Mark Kenneth Benedicto. For the souls, pakipangatitala naman po, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emilio Toaño, Among Chodolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan. Leonor, Noli Sr., Edwin, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Rolando, Nenita, Maricel, Aileen, Crislin, Narciso, Roger, Juanita, Segundina, Javier, ang poporeng Maldang Kaladwa, Kim Purgatorio.
ipa, po ng anak, po ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka ang temorin. pakamalan kong kapatad, abiyabi at ang magmasusi, kaniting banal na Eucharistia, kaniting katlutamong pamagsimbambengi, at kaniting ebanghelyo, kilalanan tamo at mabiyasa takang San Jose, kinging katang paninap at plano, mas bigit yang masanting, in paninap at plano ng Diyos para kay katamo. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad kapatawaran ding katang kasalanan. Ginong Jesus, ikang pepakit kaya kami king dalan papunta king ipa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ginong Jesus, ikang minye kaya kami king pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, ikay maya papastol at hatay kaya kami king alananggang biye, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakalulwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana king biye alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Ginoo, ing perninayan ming bayong pangabait ding bugtong ay anak mo, iligtas na kami sana king mabayat a pabakle at pangalilipan king kasalanan. Itingan po adwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo king kametunganing banal na Espiritu, manggaman king ananangga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Jeremias. Lawan yu ringaldo daratang nalo, ing ginuya ing magsalita. Potang ipaltoke ing meto nga banal asanga, para ang David, amiral, antimong tunay ari, at maging pantasya. Patupad king ustisya, at katuliran king kabilugan akayaryan. King panahuna ning ari, ing Huda maging ligtas siya, at ing Israel, mi panatagya kabilyan, at ini ing lagyong yawus dakeya. Ing ginuying magligtas sa ustisya tamo. Ako, akit chupin, uli nito king aldo ding aldo,
datanglo, ing ginuya ing magsalita. Potang ding tao, nalasumpa, king lagyo ko, antimong Diyos sa mabye, ami kapalwal karing Israelita, ibat king labod ning Ehipto, bagkus, sumpala king lagyo ko, antimong Diyos sa mabye, ami kapalwal karing Israelita, ay ibat king labod ning amyanan, at ibat karing sablang kayaryana, nung nula kinalat, balang makapanuknangan, king sarili dang gabon. Amano, ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing dalita pakibot, king panawuna magluwid sana ing katuliran, ing laganap akapayapan angga king mayalaya ing bulan. King panahuna, magluwid ya sana ing katuliran, ing laganap akapayapan angga king mayalaya ing bulan. O Diyos, pagkalugmo king ari, ing pamanatol mo, at king anak ng lalaki, ing katuliran mo. Baning panibalan, mit mong katuliran, ing balen mo, at ding kalulong memalen mo, king alang pamangabiran. King panahuna, magluwid sana ing katuliran, ing laganap ing kapayapan angga king mayalaya ing bulan. Uling sa gipanalo, rin pakakalulong kaya mamaus, at ding mangailangan at tutong makalunos. Kalunusan na laring may na at alangagyo, at iligtas na labye, ring pakakalulo. King panahuna, magluwid sana ing katuliran, ing laganap ang kapayapan angga king mayalaya ing bulan. Mipuri ing Ginoo, ing Diyos ning Israel, abukod mong makarapat, karing makapagmulalang bage. Mipuriya kapilanman, ing maligayang lagyo na, kumatmuya sana ing labot, king ligaya na. King panahuna, magluwid sana ing katuliran, ing laganap ing kapayapan angga king mayalaya ing bulan. Alakat na po, malalmay papalit. Ing ginumanatili kaya kayo, At keka ang timurin, pamamasagibat king maya pabalita ag pang kang San Mateo. digaya keka o Ginoo. Ngeni antikeni ing pangapalyari, ing pangabait ng Jesu Kristo.
Maria ay mana, makatanguneng makiasawa kang Jose. Dapot bayuray kuang miyabe, lintoyang milam nanay Maria, king upaya, ning banal ay espiritu. Iyose nga asawa na, pablasang tao yang banal, at eneboring misalbag a kamarinayan king harapan ding tao, inari na king lubnay kawanyanan niya mong lihim. Ikwana na ngayari king lubna, ing daptanay ti. Inyang ing anghel ning ginupe pakit yakeya king metong nga paninap, nga na. Jose anak ng David, katatakot tanggap kang Maria, timong asawa mo. Uling ing anak kadaralana king atyana, pengagliya king upaya, ning banal ay espiritu. Ibayit ning meto ngayon nakalalaki at ika, pamalagyuan meng Jesus. Pablasang iya, ing mangabos karing kabalena, karing kasalanan da. Iting sablame palyari, man matupad itang sinabi ning ginuking kapamilataning profeta. Ing virhen, ipangaglini at ibayit, ing metong ay anak alalaki. At sandeng Emmanuel. Nga nawari, ing Diyos makasahot iya, busal tao. Inyang may gising niya Jose, ti paranay tang inutos na kaya ning anghel ning Ginu. Tinggap ne tinuli king balena, ing asawa na. At Maria, pistama nila pamisiping ang timong miyasawa ilang atuang Jose, bait ne, ing metong ay anak kalalaki, at Jesus, ing lagyong binye ng Jose, king anak. Nakamalan kong kapatid, ing mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Bayabak po kaya kayo ngayon. Ating ko pong istorya, pero matwani ng istorya ngayon niya nung dimdam yun manahimik ko, mupune po. Tungkol niya po kano king metong lalaki, medyo makidan kubalo nung patwayang pain tao, o may balo niya, basta yan ang dili, king Viena. Pero atin niyang kayabe at katubale. Dahil katubale na, metong po kanong pamipi, metong magluto para kaya, metong magmaneho para kaya driver, ang po'y metong ing hardinero na. Uling magpasko, selino po kanong regalo. Kanya-kanya, ang makasawop king karelang kanya-kanyang obra. Umunay ning mamipi. Binyan ning regalo at kay ba't bigla kabuklat na, speaker ya po, netang ngenius retang malatine po. Hay nga na, ganado na ako mamipi kanini nga na, lalo na kabang pipipi ko. Pakiramdaman king paborito kong kanta. Nani paborito ng kanta? Totoy Bibo. Po. So, baka nung mamipi, pakiramdaman ni Totoy. Kayo nga, ako isipan So, kabang pipipi, pakiramdaman ni Totoy Bibo. Pinandit, ining metong naman yung magluto. Yan mo karagulan, malatiya mo, pero smart TV, po. Yan nga na sinabi, ay nga na, nakal na ako balong iluto kanyan. Deng menu ang pong recipe, akwa ko la. Wari po, genyuso yan, po. Tangay may balong iluto mo, nagawan mo. YouTube, po. Karin may halben at kay ba't malagwa, pakyapusan mo, Nakal na kwapakan kang boss kanyan nga na. Ing driver, kabuklat na, metong yung cellphone. Alam naman detang mal, detang mo ordinaryo. Pero at least nga na, enak mga babatal nung yari na boss, bakuna kami, luka rin po. Ay text na ako mo, kaya usana na ako mo, chat na ako mo, malagwa na yung komunikasyon bigana. Katataw niyan, yapin po yung hardinero. Buklat na yung kaya. Kabuklat na. Aligigisingan na kayo mo. Di pakirot niya, balo yun ang naikwa na. Hulaan niya. Aro, may nikwaya po kwantis. Diyos ko, dahil nga diwa, pangasanting daikwa, kay ba't niya may nikwaya kwantis. Anyayaman, may namdahaman niya.
Guantes, ng koreni nga na, nepo, ne kapwa. Ikay pa nga sa tingin ko, ako guantes nga na. Panina pa mo sa sabyan, ako paborito na uling puta ka nung mumuntay aking garden, may papagisdaway ang masalese, milalakoy stress na, pangalakoy pressure na nga na. Takay di na guantes. King kamwa na, ganakana, magdapugya, king garden, king guano rin at wang guantes, tsaka no po bela, ketang kayang dapog ne po. Walagot salita, may silab lang. Pinandit lumwal niyang pasibayong iser. Yan niyang lumwal niya. Oh, nga na. Buriyo re regalo yo, nga na. May kimaya po yung mamipi. Ay, po nga na. Palagi ko ganado kung mamipi kanini nga na. Oh, ang galing. Galing kong maglaba. Nga na po. So, de kasaya. Ining meto nga na, ay sir, patabaran na po po kanyan. Dakal no ring menuko. Deng recipe, akwa ko no po kay YouTube nga na. Ining katloy ng driver. Eta na po may pagkasay. Kanya na ita na may panintunang may panintun po. Tang makota na. Chat nyo ko mo, kaya text nyo ko, kaya usan nyo ko nga na, saguli. At nyo ko kaya siping yung nga na. Apansin na ni Gardenero, yung bubulat nyo kay Lele. Oy ka Berting nga na, Berting yung pulag yun. Kumustahin kaya kang regalo nga na. Okay, abo po! Na. Alimang ising ko talaga. Okay, amo po nga na. Apansin na ng amo, wala mo aya. O wala mo nga na buwaka. May atabo rin regalo mo. Makanan naman po na, teningabi ako pa nga sa ting regalo na. Yako din na nyo ko, guantes nga na. Oro ding makasawag kayo, bante ka masira gamat kay pamagardin mo nga na. Guantes yung binyek. At yun ako po karam nga na. Pero ang yang ako, wag yung kesaluan ng guantes ay ni. Nga na. Ne kamwa. Ama kanya nga na. May pure nga na. Alikay po. Uy ta nga na. Masisilap na kenda po. Abunin siguro kanya nga na. Ay nga na nining nga mo. Silap mula. Opo nga na. May linawe masalese. Bakit po nga na? Balang taliri daretang guantes nga na. Ating tsali po. Magkano lang ito? Ha? 10,000. Ani sa lapi yun. Ani. No, 10,000. May yugsen po. Kaluguran kong kapatid, inugsen at may silapla, begi nga po na lamo, de nga 10,000. Bakit? Nepe kalaweng regalo. So tatanggap kang regalo at lupo ka nung bagay. Acknowledge the gift, recognize the gift, and thank the giver of the gift. Kaluguran kong kapatid, king ebanghelyong dimdam tamo, San Jose tinanggap yung maragul na regalo, pero kailangan na pamong kilalanan masalese at manaligyat sa pantaya kay nga pong ino. Ay kita mo po ng makananong makaplano na ngan kang San Jose. Ing plano na, ing paninap na, simple mo. Mekat, yapin nga asawa na Maria, may kayanakla, at may biyebiyela anting simpleng familia. Pero mas maragulya pala plano yung apong gino. Mas maragulya yung paninap na ng Diyos para kaya. Mo simpleng familia, nune sagrada familia. Mas bigit niya. Saint Joseph dreamt of an ordinary family, but God gave him the greatest dream of his life, and that is the Holy Family. Mo ordinaryong familia no ne Holy Family ing binye na kaya. Nanuaring milyari, kaya ni pong ebanghelyo, nga napin na tinopamitangwanan kasal Maria. Dapat may yakit king Maria, milam nane, lalang ning banal ay espiritu. Nga malamo mo may sira ing plano na, may wala ing kayang panina na puni ning kapalyarian kang Maria. Ang yang naman po ngayon kasalukuyan, yang ita na masyadong conservative, wari po. O takanita, lumakad yung kakasal. Kening aisle ay ni, tigtigya, ing meto nga musika na sabyana. Here comes the bride, all dressed in white. Tanan Ngayon kasalukuyan, sumlinakad niya po ing kakasal. Here comes the bride,
3 months inside, nga na. Pong maganda. Napin kita panahunan ng Maria, lakwas na. Biro mong mayakit, king iya, milam na niya. Kaya ang inisip ng Jose, kawanyanan niyang lihim. Bana nga lang pisasabyan. Bana nga lang kaguluhan. Bangka dito, ikawani na lamong tahimik king metong at metong. Bibiyebiyey Maria Kembiena, bibiyebiyey Jose, yung sarili na. Pero ditang yung anghel. At yung anghel, sinabi na kaya, Jose, may pikakunwan balausnan pakikasalan ni Maria. Uling yung milyari kaya dapat ni nga pong Ginoo. Nalang ning banal ay espiritu. At yan may hula na kanita pa. Kiging metong a virhen kaglia at ibait ne ing metong ay anak alalaki nga na. King kapanaligan at kasalpantayana ng San Jose kagising na de patana at timoy sinabi na ning anghel kaya. Kaluguran kong kapatid, nino mo kay katamoy nga lang paninag, nino mo kay katamoy nga lang plano king biye. Atin ngan, pero ing paganakanan ning katlong bengi ni Simba, yapin itang sana makatulit ya ketang kaburyana ni nga pong Ginoo. Pakibaluan tamo, pakibitasan tamo, naming paninap ning Dios kay katamo. What intang paninap pero migit yang palak ing kayang paninap para kay katamo. Bayap ya at mas masanting ya para kay katamo. Kaluguran kong kapatid ng kaisipan tamo, milyaring buriko, pero may buri nga pong Ginoo, ya palang mas masanting. Mapilan pa pong Aldo o Domingo, ating may pag-istorya ka na kareng kayabi, tamo kaya ni parokya, bisan ka no, bepundi yung karelang sulu, na sinampaya keng bangko, tsaka na puwalilan, yung may punding sulu. King aksidente, bitibis ya, may nakbagya, at may bagok ya, buntok na po. Dayang katakutakot ka no, hindi nuwal kaya, at may ngatakutan na, biro mabagok ka buntok. Nga malagwa dahil are hospital. Karasing hospital may ampat naman, itang kayang pamanyaya, pero nga ni doktor, kailangan nyo pong ma-CT scan. Na CT scan din. Lugod ni nga pong Ginoo, itang pangapagok na buntok, ala namang matsura, okay ya. Pero nga na ni doktor, mapnabu po, pa-CT scan kayo. Bakit nga nakandining pasyente, may nakit kayo pong mag-clot, magbara, kay utak yu, kay metong karengke kong, uyat, kay buntok. In a year or two, kay pabanwa ngayon niyo, kay katuwang banwa nga na, bika-aneurysm kayo. Kaya po makatakot niya po. At paluta mo na yung aneurysm. Traidor niya yan. Datang niya kabulat. Kaya matalana niya po. Pero italayan me. Balahan niyang pormero, disgrasyang maraguling may bagok niya buntok. Pero tiyang plano nga pong Ginoo. Bana nga baluking at niya palang peligrong umedalanan. May ulo yan. Itang kayang aneurysm. Pila na po kanong banway milabas kanyan. Not just a year or two, akabyusa na ito. Lawen mo itang balawot, disgrasyang milyari, grasya ya palang maragul, paraya balo na, ing kapalyarian. E tara po pa kalaot-laot. Ikay ngarapan nyo po ngeni, po napon, nani sinabi ko kaya kayo, ing pariyo anyang anak ya, keng pamag-aral as neking katamat. Po. Kanay katamat, na niya po rin yung pengari ko, sa blang isip da, kareng anak da, kareng pitu, yako po kanuing maklakabuntok. Po. With all due respect, kareng pong mestro at tsukeni. Kitang panahon po kasing minuna, po tanging pengari alayang perang papag-aral, o kaya yung anak medyo average yam or below average ya. Agad na mong sabihan, magmestra na kamo. Ngarate po, magmestra na kamo. Naima ko po'y tatang ko, ngaraka ko'y pangarap na, mayari ang college. Ang yang magmestra yamo, ngara magmestro yamo. So they were convincing me, ang po pang, balamo mo, ianat na na ako, magmestro ka. Total, mestruay tatang, mestruay ima, as a sign of gratitude to the profession, binyaya na kami ang tingmetong familia,
metong karempitu magmestro. Di ako naman mo, medyo ditak-ditak, makukonvince na ako magmestro ko. Pero after high school, I don't know what happened, pero linog ko seminaryo. And after 10 years, I was about to be ordained. Nepo. During the ordination, metong pong part na ng ordination, presentation of the candidates. Kabilandak nga po seto, ya po seto pa po kanto. Kaluguran may arsobispo, oren rening lalaki, ikit mi, may yawas king kayusan king pangapari. Kutang na po seto, karapat dapat lang may ordinan. Pakibat na po ning rektor, agpang king konsultasyon kareng may mahala king karelang pangayubog, may akit la pong karapat dapat. Presentation of candidates, kay batanggapan ng nga po seto. Nangeni nga na, yalal ko la, dening lalaki, king orden ning pangapari. That's the highlight of the ordination. Kay ba't tingay ganang tao po kanita, sabihan ng commentator, palakpakan tala po. So, pinalakpak la po rin tao, papalakpak la. Ikabi ganyan, makagulot kami, makayarap kayak napse, tunay po. Kay patati ko damdaman, yehey! Yan na, yehey! Nino naman to nga ako. Makarinay yan, ano guli-gulisak na nga ako. Nino'y ta nga ako, kaya kitakit ko, itatang ko, yehey! Yan na, yehey! Nga na, nepo. Kay matakit kay Mako, talagang mamalipit niya kay saya. Diyos ko nga, kore pengari ko, ay pangarap na ka ako, mestro mo, ale. Pero bandang tauli, after being a priest, I became an administrator of a school, may principal ko pa, may director ko pa, may tungamata sa official na ning eskwela. Mo ita, pari ko pa, nepo. So, ipaninap na, mas bigit yung paninap na ni nga pong gino. Igplano na, mas bigit yung mayap, igplano na ning apong gino. Anyawin ning kilalanan tamo kaluguran kong kapatid. Yes, sometimes we want to take the lead, itaming malyari-buri. Lord, kay kagulot akbalake ka. Pero most often than not, yapin itang ipapahabak tao. Suwing hapong gino kay bitaya kay gulot. Yung paganakan ng San Jose kay katamo, Lord, kay ko pungarap, di kayo ng bala. Tukyan na kayo. Uliging plano yu, ing paninap yu, mas masanting ya, mas mayap ya. Amen. Kasanmetong ng San Jose, ing taong maula kasal pantayanan, abi-abi talang ipanigapu, ring panalangin tamon timong familia ning Diyos, king tune ipa ring sabla. Katangan pong manalangin, Ginu, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Baning Papa, ring Obispo, Pari, Diakono, ampong lalaking mitagulaling kimbero, king kasuywan king Diyos. Maging kawangis na lasang San Jose, sasalamin king lugod ning Diyos, king kapamilataning makaibparang pamaglingap, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding opisyal ng gobyerno, kawangis ng San Jose, maging matingidla king panandam, ampong pamamintula, at mamintula king plano ng Diyos, abagya-bagyang lalto, karing aldoldo kapalyaryaning ye, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding tato, ipakit na ing makapasubaling lugod, ampong masabal, karing familyara, king kapamila taning sipag, tiyaga, ampong mayap o alimbawa, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding daralan kapag subukan king sarili ra, at biyerang familia, ni kakapanayan ampong kasalpantayangan la, kawangis ning kang San Jose, manalangin tamo king Ginoo.
Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banking kapamilatan ding panalangin ng San Jose, ding manghinalu, manakit lang kasngawan, manalangin tamong king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngeni adwan tawan sarili tang kapagnasan. O Ginong Diyos, sopan mo kaming mibukluran ang timong metong mong familia, lalam ning panga ipamo. Itipuya nga doon, miking kapamilata ng Kristo, Ginoo. Amen.
Manalangin kayo kapatid, bandeting kay katamong daon, matanggapla, arapaning Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na sana in Ginoo itindaon karinggamat mo, kini kapuri ang puan ikaligay ng lagyuna, kini kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo, o ginuiting sakrifisyong umemi ng idaon, gawa na kami sanang matampaking lagyo mo, baming pangaintuliran miyagom king biela nangga, king anak mong may bisang midaon king biena, banang sintangan ing kamatayan mi. Itigan po adwan mi king kapamilatan ng Kristo ginumi. Amen. King ginuman tabi yake kayo, At kaya ka ang temuri, itas yo laring puso yo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat ang pong matulit. Tunay pin karapat dapat ampon matulid sukat ampon makakabusing puryan ampon pasalamatan daka kapilan man ampon lukarin manoy pa Dios sa malugod ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ipanyatang na at delane ning indong virhen king sepupunana kambening e pasabing lugod. Dinatangyang minuna kaya iwan na matala paminyag panibulalagne ampon ipakilala ne king yato. King emo nanong lugod na pigkaluba na kaming tula kabang pagsadyan ming pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na. Banketa king panyatang na das na kaming maingat ampon manalangin kabang ding puso mi mangat mulang kapag mulalan ampon kapurian. Ulinita kambering sablang koro ring anghel ning banwa daralit kami king ligaya mo. Alaktok ng ngamingan pupuri. Banal, Ikapining banal oy pa iking sibol ning sablang kabanalan ulinitay panigapumi itugtugming espiritu mo antimoy titipang ambon kareting ayin mi ban pabanalanan at parake kami gawa na lang katawan ampon daya ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi panganyayaya. At bayo na kusang lubdinaw ning biyen king pamaylas at kamatayana. Kinwaning tinape. Pe pasalamata nakat pinuri. Piraso ning tinape at dinwang niti karing disipulunat nga na. Kuanan niti, ikayungat, at mangan kayo ganiti. Uling iti ang katawan ko, amidawon, para ke kayo. Ginoo ko, at Diyos. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwaning kalis. Pasibayo, pe pasalamata nakat pinuri, dinwang naiti karing disipulunat nga na, kuanan niya iti, ikayungan, at minum kayo kaniti.
uling iting kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo talananggang tipan, amibubu para kayo at para karing sablang tao. Bad kanita, mipatawaran la ding kasalanan. Daptan nyo iti king pamigaga na kayo kanako. Daya ng Kristo, kabot mo ka na. Misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan miyo mapabakalulungin pa, ikamatayan ang poni pangasubli ng mebye. Daraon miya keka iting tinape ning bieting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o ipaing banal kapulungan mo makalaganap king meto yato man miganap ya saking lugod, kambe ng Leo ing papami, Florentino ing orsobispo mi, Pasiano ing obispo emerito, ding sablang pari ang pondiakono at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi ang minuna ng pepainawa king pihong kapanayan ing pangasubling mebye. Idala mo la ding sablang mayangon na biyeketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biela nangga. Bad kambering doon na Virhen Maria induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambering doon na apostolat ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka king kekaba ning panahon. Apor yan ang pon apaligayan na kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambena ampon kaya kagumning banal ay Espiritu, sablang parangal ampon ligaya kaya ka o Diyos ipang lubos mayupaya, manggaman king alananga. Kingmit mong kapanaligan at lugod king pa, mausta mo king panalangin tiro na ninggin. Itangat mo, Maria Chupanwa, isang
inabos mo kami king sablang Marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopa ning pakalulo mo mitimawa kaming parati king pamanalipa ning kasalanan. At bikabyos kami nga kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pon pagsadyan ming panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling kaya kayong kayarian at yung kayupayan, ampon ni ligaya, manggaman, kingalananga. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na't ngeni sa sabiana. Kaya kami, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Mula sana babalikdan ding kasalanan mi. Nune, ing pansinan mo, ing kasalpantayanan, ing banala kapulungan mo. At pamayapan may ampon pisan meto nga nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyempon magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At keka ang timor. Ipakit tapo ing mikakametong taking kapayapan. Kapayapan po kay kongan. Nyo'y kordero ning Dios, nyo'y milalako king kasalanan ni yato, luan na rin maiyaos king dulang ning kordero. Ginoo, ik matampang tanggap keka, dapat yagkasme nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan, sansan, hanggang impiyela na. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, mantabe sana kapilanman, ing pakalulu mo kaya kaming mitipon arapaning banal ay altar mo, ban kaming makapagsadya, king matampang pamagmasusi, king daratang ng fiesta ning kaligtasan mi. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King ginuman natili kaya kayo, At kaya ka ang timuri. bendisyonan ako ning Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyo ng ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. King misa mi daon umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya payamak po kaya kong